Testimonio pa hende muhé. Sea bendishoná. E idioma di bo mannan. I esaki ta e eksperensia di Lorena Burgos de Villalba for di Uruguay. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Proverbionan kapítulo 31, versíkulonan diesnuebe i binti. E ta tene e karete pa hila den su man, i su dedenan ta gara e spul. E ta habri su man pa e pober i ta ekstendé su man na esun den nesesidat. Un anochi mi a soña ku mi tabata kana na un playa i banda di mi tabata tin un muhé ku a marka mi bida asina tantu, mi mama. Algun lunanan atras el a fayesé ku un sonrisa riba su lepnan. E tabata un guerera di orashon, un inspirashon pa mi bida. Den mi soño mi a mir'é yòn, ku su kara rondó, salú i su mannan firme i sigur tabata tene esunnan di mi. Mi a mira e mesun mannan ku tabata tin den mi memoria, e mannan ku ploi, e mannan ku kayo, e mannan kansá, pero den mi soño nan tabata renobá i suave. Den su kara tabata tin un sonrisa suave i trankil. Mi a keda impreshoná, pero na mesun momentu mi tabata felis pa e imágen den mi soño. E ora ei, sin por a evitá, a bin na mi mente esenanan dia ku mi tabata mucha. Mi a kòrda e anochinan den wenter, banda di kandela, anto mi tres rumannan tabata buska e mihó lugá banda di mi mama i ku su mannan e tabata karisiá nos, e tabata kishikí nos òf e tabata hasi masashi den nos lomba. E mannan ei tabata tin un karakterístika sumamente speshal. Nan tabata mannan ku ta traha, mannan di trabou kontinuamente, mannan ku ta limpia kurá i mannan ku ta laba paña. Su mannan tabata falta suavidat, pero pa ami nan tabata i ta e símbolo di mas grandi di amor, di kuido i di servisio sin ningun interes. Amiga, wak bo mannan. Bo mannan ta suave i delikado? Òf kisas nan ta tur gastá di hasi trabou? Kiko bo ta hasi ku bo mannan? Kon bo ta usa bo man? Kiko bo mannan ta simbolisá den e bida di bo yunan, di bo kasá òf di e personanan rondó di bo? Ki reakshon un movementu di bo man ta proboká den e personanan ku ta rondoná bo? Kisas miedu? Òf mas bien speransa? Si ora bo wak bo mannan, si bo no a mira nan estétiko, sino bo a mira nan manchá di edat òf manchá di ploi, no laga esei preokupá bo. E kos di mas importante ta ku bo mannan ta laga den rekuerdo di e personanan ku bo ta stima un marka di un muhé trahadó, un muhé di amor, un muhé di kuido, un muhé di tempu dediká pa satisfasé nesesidatnan di otro. Wak bo mannan atrobe i hasi bo mannan awe mannan bunita, mannan útil, mannan ku ta yuda i mannan digno pa wòrdu rekordá, pasobra nan a sa di stima. Gloria na Dios awe meinta pa Señor su palabra i ku Dios por yuda nos pa nos mannan por ta kla pa yuda i pa sirbi nos famia, pa sirbi nos próhimo, pa sirbi nos koleganan di trabou, pa sirbi tur esnan rondó di nos i naturalmente nos mannan por ta kla pa sirbi nos Dios i nos gran Rei i Kreador. Laga nos resa. O Señor Dios, awe meinta nos ta yama Bo danki pa Bo Palabra. Danki pa mustra nos awe ku nos mannan nos mester hasi bon ku nan. Nos mester ekstendé nos man pa yuda esnan ku tin mester. Nos mester ekstendé nos man pa yuda esnan pober. Nos mester ekstendé nos man i yuda esnan den problema. Nos mester ekstendé nos man i kuida pa nos yunan. Señor, danki pa mustra nos awe meinta ku nos mannan a wòrdu kreá pa nos por sirbi otro i hasi otro felis. Bendishoná nos riba e dia di awe i guia nos, nos ta pidi i gradisí bo den nòmber di Hesus. Amen. Testimonio pa hende muhé. Sea bendishoná. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.